E waru nā iwi whakatau kerēme ki te nahere o Kaingaroa. I te rā nei, i hui tahi rātou ki te wherawhera ka pēhea tā rātou tuari i te whakarangatiratanga. Ko tēnei nahere tētahi o nā whakatau kerēme tino nunui rawa atu i raro i te Tiriti o Waitangi. I whakawhitihia te rangatiratanga ki ngā iwi he toru tau ki muri. Inā kua puta te whakapae a Ngāti Manawa, ko ō rātou whenua kē te utu hei whakatau inā hē ki ētahi atu. E ai ki tā Rāwiri Te Whare o Ngāti Tahu, Ngāti Whaoa, he whawhai tēnei me tōna mutunga, ko wai ka mōhio. Ehara i te, i te whenua, ko te moni, ki te, te moni, te matapiko mō, mō tēnei, ōku nei whakaaro, yeah. 176 mano heketea te whānui atu o ngā whenua whakatipu paina o Kaingaroa. Nā ēnei raru, ko te pātai, kua aha kē te kōrero ra, i riro whenua atu me hoki whenua mai. I te tīmatanga, ka whakaae te katoa, āe ka tika rā mēnā, ā, ā, Mēnā kai a koe te mana o ngā whenua nei, whakahoki atu ngā whenua ki a koe. Engari he rerekē ngā whakaaro ināianei. Ahakoa te whakatau a te Kōti me āta noho ngā iwi e waru nei ki te āta whiriwhiri i ngā rerekētanga kai waenga i a rātou, te āhua nei ka tōia anō mā taua Kōti e whakatau. Nā te tīmatanga o te tau mahu ake nei, ka whakatū mātou he adjudicators e toru. Engari ki wētahi, kāre rātou e whakaae ngā tāngata nei. Kāre rātou e whakaae. Ahakoa kāre mātou i āheitia atu ki roto i te hui a te whakakotahitanga o ngā iwi, arā, o te puku o Te Ika a Māui. Engari ko tērā tonu hei tā Rāwiri te whare, he take nui tēnei e wawatahia ana kia tau i te paunga o tēnei rā tonu. Ko te rongoā pea mā te whenua anō te whenua e kōrero. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.